Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan malam hari yang berbahagia ini, alhamdulillah, kita berada di tempat ini dalam rangkaian acara manasik haji atas keberangkatan saudara kita Dahlia binti Canring, yang alhamdulillah tahun ini insya Allah akan memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah akan berangkat pada tanggal 11 Mei 2026. Kemudian selanjutnya salawat serta salam atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi uswatun hasanah, Nabi yang menjadi suri tauladan yang baik, Nabi yang insya Allah kita harapkan syafaatnya di yaumul qiyamah nanti. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas nama keluarga dari Bapak Muslimin bersama Ibu Dahlia mengucapkan banyak terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang telah memenuhi undangan beliau, dan terkhusus kepada alena gurutta Al Ustadz Kiai Muda Haji Usman Pateha, S.Ag., M.Pd., yang meluangkan waktunya untuk memberikan ceramah tentang pelaksanaan tata cara pelaksanaan ibadah haji tahun ini. Olehnya itu, untuk efisiennya waktu, marilah kita bersama-sama mengikuti ceramah atau tausiah yang insya Allah akan disampaikan oleh alena gurutta Al Ustadz Kiai Muda Haji Usman Pateha, S.Ag., M.Pd. Kepada gurutta, al-an yatafaddal masykura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, para hadirin jamaah walimatus safar dalam rangka perjalanan ibadah haji kloter 30 ya. Berarti bersamaan dengan saya. Jadi insya Allah yang berangkat melalui KBIHU Darmawan kloter 30, maka saya yang diberi amanah untuk mengawal jamaah yang tergabung di KBIH Darmawan kloter 30. Ya. Alhamdulillah, tadi dari pagi sampai sore kita manasik untuk kloter 18. Insya Allah besok manasik kloter 30. Hadir moki ba jadi, walaupun sudah syukuran. Karena kopernya belum ada. Jadi untuk koper baru kloter 4 dan kloter 10 yang ada kopernya. Yang lainnya menyusul. Insya Allah tentu pemerintah mengusahakan kopernya akan tiba sebelum berangkat. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, saya doakan semua yang hadir juga mudah-mudahan naik haji dan umroh. Amin. Macinnaki jokka? Nah, jokka ni. Tidak ada yang larang, tidak ada yang menghalangi. Datanglah ke kantor PT Darmawan mendaftar dengan dua, apakah haji reguler maupun haji plus. Kalau beliau Pak Haji dengan istri 2024 ya. Ya, 2024, haji plus. Haji plus sekarang Bapak Ibu menunggu kurang lebih 7 tahun. Pendaftaran awalnya 4.200 dolar, kurang lebih 70 juta. Pelunasannya sekitar 230 atau 35 juta. Haji reguler Kalau mendaftar hari ini, kira-kira 42 tahun. Tetapi kalau jadi penyetaraan dengan sistem yang terbaru, maka insya Allah seluruh Indonesia akan menunggu dan sama antriannya kurang lebih 26 tahun. Maka kita bersyukur bahwa Kabupaten Wajo tahun ini kurang lebih 1938 yang akan berangkat. Dulu waktu manasik 1941, tetapi ada yang meninggal. Ya, kemudian ada yang batal karena sakit. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, acara syukuran seperti ini sitongeng-tongenna adalah pattola bala. Nasaba menurut agamata ada dua weddingnge mancaji pattola bala. Nomoro seddi adalah passidekkata, nomoro dua adalah pappanreta. Wedding jaji engka abala melo kennaki, na iyekia barakka passidekkata, barakka pappanreta, nalawaiki Puang Allah Ta'ala pole ri abalae. Saya mau tanya Bapak Ibu yang hadir, narekko diwerekki pilihan, tega talebbireng, yello doangi ri Madinah nennia ri Mekkah, atau yallingekki sandala Turki? Tega talebbireng? Yolo, panessa meni, panessa yolo. Pilih mana, didoakan, dimasukkan namanya dalam doa, atau dibelikan sandal Turki? Oh, kedua-duanya. Iyanatu panrese jamaata. Bagi reguler, koper kita beratnya hanya 32 kilo. Iye manammo ba yallingai tacceddi-ceddinna ole-ole na de'na nagenna koporoe. Maka karena itu, bagi keluarga, ada tiga saja pesan kepada yang akan berangkat. Yang pertama adalah, kalaulah berangkat, selama dalam perjalanan, masukkan namaku dalam doa-doamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja, ketika Umar bin Khattab akan berangkat umroh dan beliau minta izin kepada Rasulullah, Rasulullah berkata, "Aku izinkan engkau, wahai Umar, satu syaratnya, pattamai asekku ri lalenna paddoangetta." Seperti Rasulullah saja, bagi yang berangkat umroh, itu minta didoakan. Jadi selama tu matu, insya Allah, jokka kita salainna bolata, Madinah, Mekah, Mekah, Madinah, diterima doanya. Ya, maka perbanyaklah doa, duduk doa, baring berdoa, berdiri pun doa, elo doa manenni, sempulo lotang ke kasih hadir. Apalagi engka pura mabbissa penne. Tegi mabbissa penne we. Ah, cata asenna iye he. Allingengi cere. Cere tawana iye. Ya, bukan meko cere fetu yalli nagala moko poro kira-kira. De nagalai. Ya. Makanya, PT Darmawan juga membantu bagi Bapak Ibu yang tidak bisa beli oleh-oleh, engkana ko kantoroe. Juga barangnya dari Mekah. Ya, harganya tidak jauh beda. Satu contoh ya. Harga kurma sukari di Mekah atau Madinah itu sekitar 35 rial. 35 rial itu sekitar 160 ribu, kurang lebih. Sementara di kantor PT Darmawan hanya jual 200 ribu per satu dos, sama isinya. Aro. Beda siaga iyaro? Beda 40 sebbu. Ye ko telli ko Mekah Madinah tellu dos, asera menni kilo. Tengini ko makkunrai mega to pakeanna makkunrai. De napada di buranewe. Appa waja, appa sulara genne makkunrai Muhammad. Egana bowonna. Apalagi ko tima Facebook toni. Au. Letto so letto baja. Ya. Tidak apa-apa, itu untuk memberitahukan pada saudara, alhamdulillah lettuna he. Iya. Soal niat, Allah yang Maha Tahu. Karena itu suami sudah berangkat ya. Suami mana? Oh, belum berangkat. Wettutta mendaftar, magi de tassama mendaftar. Untuk satu orang saja. Oh, ita ko cule nore. Batena tu kasidi lakkai iye tu. Bateta mappallau, mappallaoki muno ko tofi. Mufarenta-farenta tofi. Na iye ke tolo mendaftar seddi banna tu ifaddiolo ko makna. Lo addampaki matu nappa jokka di. Taddampengeng kaddai. Batemu tu kasi mappallo makkareso. Na iye ka iya tadaftar. Tennia aleta. Itulah sebabnya kenapa jamaah haji dari tahun ke tahun lebih banyak perempuan daripada laki-laki. Memang karena jumlah perempuan lebih banyak, tapi juga karena alasan bagi kami laki-laki ipaddiolo benewe naidi. Pura toni mendaftar. Alhamdulillah. Oh, iya nah. Beda 2 tahun. Kenapa tidak diurus pendampingan? Kenapa tidak jadi? Bulannya? Bulan 9. Nalena? Oh. Di matare. Intinya yaitu tenya toto. Iyaro bawa. Namu siabbu pangurusu e. Tenya toto. Apa engka mato yurusu malemma. Bahkan engkana cadangan, cadangan masuk, sudah pemeriksaan, tetapi juga batal. Ya. Bahkan engka tau lettu ni ko asrama haji, pemeriksaan terakhir ternyata positif hamil. Tidak boleh berangkat orang yang hamil. Najello lampe lakkaina gara-gara iko. Kira-kira Bapak Ibu, ko mappakkoro kasusna niga salah? Benewe atau lakkaie? Ya, Rob. Jadi pemeriksaan terakhir masih ada di asrama haji, pemeriksaan kesehatan aro. Jadi selama ini jaga kesehatan, aja ta maddoja ladde. Jadi tajagai kesehatanna ibue. Sabbara ko, Wak. Aga ni gokangi. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ada dosa terhadap tetangga, minta maaf. Jika ada dosa terhadap orang tua, mertua, minta maaf. Apa yang memberatkan perjalanan? Dosa. Aro. Maka itu paccingi atitta nappa jokka. Ipaccingi pikirangnge nappa jokka. Ipaccingi lanro alewe nappa jokka. Karena ibadah ini dikenal dengan ibadah suci. Kenapa dinamakan ibadah suci? Isalai waramparang, isalai keluarga, ongkos maega, wettu 42 hari bagi haji reguler. Jadi insya Allah nanti kita berangkat tanggal 11 jam 8 pagi masuk asrama. Ya, nanti penjelasannya besok. Ya, yeko makkeda tette 8 tama asrama, aja na tette 1 wenni engka manenni koro cado. Loko Mekke. Aja tamaleleng ladde, tapi aja to terlambat. Pada taung riolo, tette 9 pi na start. Tette 12 engka maneng memang ni ro, sesa ro. Maka de punya tabbuka tu Islamic Center engka memang itu. Pacce toni anak bangsana e. Atau ko macce, Pak? Aja na maccue. Onro matinro. Iya, aja na macce ko nana itu. Kasihan nana kasi Mekke. Ah, yang boleh masuk adalah mobil yang punya stiker. Ya, nanti kan akan ditutup jalanan. Yang boleh masuk hanya yang punya stiker. Satu jamaah, satu stiker. Tidak boleh masuk kalau tidak ada jamaah di dalamnya. Nah, jadi nasaba yang berangkat nanti kloter ini kan 104, 174. Sementara gabungan dari Gorontalo. Jadi gabungan dari Gorontalo, dari Wajo 174, yang lainnya itu 200 lebih itu dari Gorontalo. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sebelum matu tasale bolata, salat sunnah safar dua rakaat. Ajjenneki sebelum tasale bolata. Aja na tangolo ko fosi bolae. Na iyeki angoloki ko Fuang Allah Ta'ala. Wakkatta massempajang sunna allalengeng dua rakang. Lalu doa, "E Puang, niat madeceng ujokkai. Aku serahkan apa yang aku tinggalkan." Siaga wijatta? Seddi tege malopponi. Oh, siaga po? Seddi to. Satu saat ya. Tega po taro, tega po na. Hah? Oh, iyaro biccu e? Ah, iyana mati alinga boneka-boneka. Boneka-boneka, unta-unta de' gapanno ko poro ero. Iya, ampa karo nenek-nenek ro tattari-tari ko pesawat ka, weh, idi na tu to muddani ladde. Idi na tu tarima itu haji ta tu. Magani tarima. Nasaba tattari-tari. Lo mopi ro kawang monro kasi nalesu. Magi tattari. Ternyata ro pattari engka kappala-kappala nalling appona. Folo fannine ro. Nasaba ti mappidokol ni kenni naseng pesawat tanahe. Ah. Aro sukkuruki nengka nengka to cucu. Di, alhamdulillah. Nah, itu yang pertama, sholat sunnah safar, menyerahkan diri Allah dan menyerahkan semua yang ditinggalkan pada Allah. Aja tattuangi awatangetta, nasaba to mawatangnge biasa teppaulle. Aja tattuangi amaccangetta, to maccaewe mabiasa fusa. Iya. Tetapi bermohonlah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Memberi kemudahan, kelancaran, kekuatan untuk melaksanakan ibadah. Insya Allah, dari Makassar nanti berpakaian ihram naik pesawat. Ya, jadi ko mofi asrama haji mappake ihram memang ni. De' napada kalau tanggal 18 langsung Madinah, idi langsung Makkah ki matu. Ah, yang jadi masalah buranewe. Mappesawat, mappake ihram, de' tona nassura ilaleng ro. Ah, sabbara no. Wedding ga massura ilaleng mappesawat, wedding, tapi ko narate matu onro yasengnge Yalamlam, na melo nennia tauwe mesti naludu sularang. Masalahnya, ko seddi pesawat burane massura maneng, maka pekko carana matu naukka mana massa-massa maneng. Ah, ko nukkai tesi monro nataro. Nataro ko tas paspor e. Turu puse'na matu ko setengah lo nala, sulara'e najeppu. Ya, bermasalah lagi. Nah, dan pelayanan insya Allah tahun ini ada namanya Makkah Road. Makkah Road itu pemeriksaan imigrasi nanti di Jeddah, tidak lagi diperiksa paspornya di Jeddah. Jadi orang Arab langsung datang ke Makassar, langsung distempel paspornya, sehingga nanti ketika sampai di Jeddah, sudah bisa langsung keluar menuju ke bis. De'na nato antri makkeda malampe iparessa sassi-siddi paspor e, de'na. Ah, diperiksanya itu sudah di Bandara Makassar. Itu salah satu, apa namanya, pelayanan yang beda dari tahun sebelumnya. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, ketika nanti sampai di Mekah, setelah niat umroh di atas pesawat, insya Allah nanti ambil haji tamattu. Karena ambil haji tamattu, maka kena dam. Damnya itu satu ekor kambing. Sekarang harga kambing 720 rial. Sekitar 3.500.000. Aro, purani waja onnae pelunasanna. Ya, engka si bembe loi waja. Kato yayasan loi waja. De'pi ga di balanca na tottong. Di, sabbaraki. Bateta kasi di burane makkareso. Nampe makkadaka kongka lakke mawatang mappalena lesu inongko. Namo kapang malaika tattari-tari to. Aro, poleka siba beneku ro Sidrap. Jam 2 siang, engka to maddompe ko tengngana galungnge. Upaleppa oto ka gili ko mite te makkareso. Batena tette 2 naddompe. Rela kasi mabolong demi istrinya, yang penting glowing. Aro. Aro. Lo addampeng laloki. Apa engka iyaro lettu makkaboro timunna, wa pura manre boro timunna. Ai macai, majana sa anre wekku. Pabennengnge anre maja, boro maneng timunna tenna idi batu. Pak Ustaz magana, iko hatu. Ma boro timukku. Biasa kata noko lakketa biasa. Telpon elo laddampeki. Ma telpon. "Assalamualaikum, Bapak." "Maknaga tu kareba?" "Oh, Bapak. Boro timukku, Bapak." Dalam atinna lakkenna, "Muduppai tu." Niga suroko. Jadi pekongani pale, makkeda Pak Ustaz, elo addampekki, taddampengakka Bapak. Kada lakkana welo addampengemmoko dengan satu syarat. Ye mulesu matu aja muannoko. Pokona majjancina Bapak. Aro. Apalagi ko kenna-kennaki matu koro, jangan salahkan orang. Langsung salat tobat dua rakaat. Tappa pusaki, assempajang tobaki mello petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Tappa mapeddi ututa tiba-tiba sempajang toba kaipa ko gara-gara dosaku. Tappa manu limata ro, matana sediakka. Epa ko gara-gara ti mapparikanto beppa ka ko jokka botting e Puang. Na de wappa pau. Tenna podo pajana matu ko lesuka. Aro? Magi na cawa ladde ya. Iyaro pannasu e, de tono diki mabessa ladde. Pakkatoro pannasu mega mopa to pole cappu di daging. Mana si jallo-jallo ya? Ya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nanti kita langsung ke Mekah. Setelah niat, labbaika Allahumma umratan. Nah, mau mabbasa Ogi mi. Nanti juga dibimbing. Bapak Ibu, kita sebentar lagi akan memasuki Yalamlam. Insya Allah kita persiapan untuk niat. Teddu maneng ro di pesawat. Labbaika la Allahumma umratan. Uniakangngi papole pakkasiwiang umroh karena Puang Allah Ta'ala. Maka setelah niat, seluruh larangan-larangan ihram berlaku. Bayangkan, ihram kita hanya berpakaian putih, terutama laki-laki. Songko de nawedding ipake, waju, sulara, sepatu, kaos kaki de dipake. Apa maknanya ihram itu? Manusia di hadapan Allah itu sama. Yang membedakan adalah takwa. Takwa itu ada dalam hati. Semua pangkat jabatan, sedangkan waju de dipake, apalagi lo tempel-tempel dipakai. Makanya haji itu, Bapak Ibu sekalian, sinrupa-rupa tauwe. Bayangkan 9 Zulhijjah orang wukuf. De gaga perbedaan mana orang kaya, mana orang miskin, mana pejabat, mana yang tidak punya jabatan. Apalagi narekko engka ko yawana tendaewe, sinrupa-rupa tauwe pakeanna. Pada-pada mana onrongnge. Apalagi nanti kita berdoa mudah-mudahan jangan seperti 2024 saya juga mengikuti haji reguler itu, kurang 86 kasur. Ya, dari jumlah jamaah kurang 86 kasur. Temo nuli taro ya. Keni saliwa mappa dikesso. Kotoni lewu si pena tanda. Mapella. Katona macai. Mana dega onrong. Aro, koni yuji kesabarangi. Tengini antrina WC dokketta. Tolomi jamba 2 jaki mattajeng. Katona to jambangi alena. Sikoma na cipina, na cipina. Mile. Aro. Coba gare bayangkan Bapak Ibu sekalian. Nape makkadaka tegi monro sumanganna haji? Sumanganna adalah karena janji Allah bahwa haji yang diterima sesuai hadis Nabi, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Na iya haji itarimae, degaga pambalena sagadina suruga. Magi na suruga? Karena berat pelaksanaannya. Maga na fallaiwe, antri WC, ambil makanan juga antri. Atau mangatobi siluppa-luppa, apalagi kita reguler itu. Pokokna engkau tu tappa makkamparu menre. Aro, coba, masumangat toha. Tegani tapi engka toje. Itu nanti ada jamaah fokus pada ibadah, tapi engka toro jamaah. Toko bati na, ku tau toko ti mattawaf. Eka matu, deto na mega balanca to. Deto na mega di. Ya, apa ka biasa po mega to balanca to. Makkargo. Na deje na gale 32 kilo kasi, baik haji reguler maupun haji plus. Makkargo. Yolo lettu taunna na kargona. Yetona ko siuleng nappa engka barangnge malawi ni. Aro. Kira-kira ko lesu matu ibu aga. Poh, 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 poh. Cocok ya tu. Telepon menne kade makna aja mau lecak kota na, iya pas sopo ko. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, tapi sekarang sudah mudah, ada namanya video call. Di malemma ni to ma video call. Jadi saya termasuk pendamping nanti, apapun yang menjadi keperluan sampaikan pada saya. Di, ya, kamana bapak tapolo makkiri di 50 juta. Wedding matu takirini koro kanikku, ya peccabu koro matu walaki ditake. Aro. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nanti di kopernya, ya, pamega-pamega mi beppa di. Indomie, beppa, canggore-canggore tu. Aga tapoji minung kopi, teng, atau susu. Iye. Paceki makessing tu ko ele-ele to manre-anre beppa. Apa? Ko lettuki matu ri Makkah hotel e, kita nanti insyaallah di daerah sekitar namanya Rauda, hotelnya 502. Di hotel kita nanti itu tinggal 10 kloter, kurang lebih, lebih 3000 matu koro tau seddi. Seddi aga sanna seddi hotel e. Inaro matu kapadi sekala tegini ji monro jamae kamarana. Bayangkan 3000 lebih to koro, 10 kloter. Mudah-mudahan kita berdoa semua jamaah kita satu lantai supaya malemma ikontrol. Jangan khawatir, nanti ada keto kloter, ada dokter. Jadi uppa-uppanna tu mattensiki gratis maneng. Seddi baja mata pa namo je de namalasa tapi tu to mattensi. Takkalena sengka dottoro e gratis. Appasi kamera seddi ba malasa, appa-appani periksa maneng. Asa tensi tokka iya, tensi tokka iya. Apalagi ko kallolo mopi dottoro e. Aro, apalagi ko anak dara mopi dottoro e. Napoji toha. Dokter, periksa sika. De je te tamarigaga e. Nasa dokter, upoji toha mitaki naseng. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi sampai nanti di Mekah melaksanakan ibadah umroh tawaf. Apa maknanya tawaf itu, Bapak Ibu? Mengikuti aturan Allah. De nessa tawaf e narekko degaga jenne. Namo degaga tabaca, yang penting puraki majjenne, lalu kemudian tawaf tujuh kali, namo dega tabaca essa to. Tapi namo mega tabaca, namo mega tello doang, tabaca maneng paddoangengnge, narekko degaga jenne de to nessa. Syaratnya tawaf harus ada wudu. Nah, kemudian sa'i perjalanan Safa Marwah, itulah simbol perjuangan daripada Siti Hajar untuk memperjuangkan kehidupan antara dia dan anaknya yang lagi kehausan. Makanya tu hikmahna koro, magi na muncul air Zamzam, paddoangenna Nabi Ibrahim, "Rabbana liyuqimus shalah," tennapodo massempajang. Jadi, massempajang maneng moki? Bu? Massempajang maneng moki, di? Hah? Manengka? Namo tu maga sibutta assempajaki. Mo maga sogita assempajaki. Mo maga peddita assempajaki. Degaga alasan de to massempajang, bangsana nacakkaruddu e. Oh, oh. Jokkono matinrona. Decca toka apa je maccarama. Ya. Ya, patinroni kasi anak-anak mopi. Makko matu biasa di bangsana na ya nanae, mappakelo-pelo, pagguru mani massempajang. Aja ma HP ko de massempajang yolo. Aja na melo pabotting apa tasuro massempajang. Baco, assempajang, Baco. Siminggu mani tenna loki pabbotting, Baco, assempajang nona. Makkeda la Baco, Indo, aja na iya tapadang, amboku tapadang iyatu. Apa iya amboku appani anakna na depa nassempajang. Ternyata ambokna la Baco de to nassempajang. Kira-kira modala aga dipake salama ko de to massempajang? Na aga ipegau ko to menre Mekah sempajang. Masjidil Haram sempajang. Masjid Nabawi sempajang. Proses ibadah haji hanya 8 Zulhijjah niat haji. 9 Zulhijjah wukuf. Malam tanggal 10 Musdalifah. Tanggal 10 melontar jumroh Akabah. Tanggal 11 ula wusta Akabah. Tanggal 12 ula wusta Akabah. Nafar awal kembali ke hotel, melakukan sa'i dan melakukan tawaf ifadah dan sa'i, selesai tahallul sani, maka selesai haji. Enneng essona. Sementara kita 42 hari, maka ibadah itu nanti di Mekah perbanyaklah ibadah. Cuma nanti, yekko de to gaga farellu tajagaiwi aleta, jagai kesehatatta, karena tujuan utama kita adalah wukuf di Arafah. Pamegaro jamaah, tijokka, jokka, jokka, sembarang toha nasappa. Aga je tasappa, engka suroka melli papputara utti. Pak Ustaz, aga basarana papputara, kamu ya de tu isseng makkeda aga basarana itu. Jadi tijokani makkutana engka ga pake naseng mubalu. Awe. Apa engka tongeng sa to mattawafe. Tennia paddoangeng napala. Aga pale daftar pesanan tetangga. Nah, makanya tadi yang pertama, masukkan namaku dalam doamu. Nah, yang kedua, Bapak Ibu yang hadir, boleh menitip uang 100.000, 200.000. Kendi e talolangaka diku. Untuk apa? Ellingaka akurang ri Mekkah atau ri Madinah, wakafkan di Masjid Nabawi atau di Masjidil Haram. Atau ke diku 50 sebbu, fa itu mitu bawa kasi makurang to di assidekkangi matu ko Mekkah. De nalettu watakkaleku, tapi wedding ammani lettu passidekkaku. Iyaro tujuanna menitip uang. Desa na to mattitip uang, allingaka passappelleng. Allingka buah nyameng. Maja melli buah nyameng, engka gare pagguru ko yelli buah nyameng ni gatu ko pintu e ti manyameng lakkai mita. Manyameng ko di muti mabboli bola maggosi. Iyaro buah nyameng buah dari Yaman. Yaman, buah dari Yaman, tapi ogi runtu sebuah nyameng. Aro. Jangan melakukan sesuatu yang di luar daripada ibadah. Contoh kemarin, apa, beberapa tahun yang lalu ada yang ditangkap karena menggunting kain Ka'bah. Aro, ini bahaya ini. Jadi aja tapi kok kira-kira ero melanggar, bahaya. Itu ditangkap karena menggunting kain Ka'bah. Engka si mellaui. Aja to je nasena yana mega, iya maro bacce di mugoncing ka kainna Ka'bah. Goncing ni natikka ko loko di penjara. De mulesu iya tu. Aro. Kato iyaro, po napallebbasi posterna yolona Ka'bah itikka to. Aturannya tidak boleh ada spanduk, tidak boleh ada bendera, tidak boleh ada poster. Pa itu jamaah tu nappa foto ero, nappa na foto si. Aro. Mega toha cule-culena. Akko engka palolangekki matu foto sibawa walua, tataro bani ko Islamic Center. Aja na mufacce lo Mekkah. Lo yaga itu foto maddoppo-doppo. Yang ada dasarnya, namamu dimasukkan dalam doa, bukan fotomu dibawa ke Mekah. Nakaini Arafah, nakai magi mukai foto tellu napasang. Nalemma koro. Apa ero kase pasanana? Ye gare kongkani fotota katu dena tu gare nametta. Ya nametta na jokka to, ko furo ko mendaftar. Aga laleng aga mula-mula. Bapak Ibu, hari ini mo seddi miliar dita de tono diki jokka. Nappa makkadaka daftar ni yolo. De napada 2 tahun sebelumnya, 3 tahun sebelumnya ada namanya furada. Orang punya uang bisa langsung berangkat. Memang ada porsinya, langsung berangkat. Aro visa haji. Tapi sekarang, aro mulai dari kamari mega ni nawokko po. Makanya itu Bapak bennengi bangsaku ya diu sappa egana merek itu, Pak Ustaz. Dari 2016, sapparaka seddi tau, sekian dibayar, visa siara nola, 50 juta tawata. Tapi saya memang dalam hati, dalam benak, iyehe agagaewe engka cappa'na matu. Kapan sesuatu tidak sesuai dengan regulasi pemerintah, engka cappa. Makanya Bapak Ibu ko mendaftarki, carilah travel yang punya izin. Itu mawata tu ko tu defa nale, de najaji to jokka na marejji lesu die. Iya makanya ko de najaji to jokka, iya makanya massupi visana iwaja. Aro. Iya ko dia to jaji jokka, lesu dia 100%, kan aman, tidak ada yang dirugikan. Aro. To macinna tona je Pak Ustaz. Seppulo kasi di massapiseng. Iya meni bawa dia fole Mekah. Na iya to meni tuli mabbissa fanna. Fenre lalo na kasi fenre lalo na. Oh, sisenna fole Mekah boti tonga meni bawa. Tudai yolo indo sengeng. Ulawa gangka sikku. Oh, oh. Namode na mafalla tuli mappapito. Oh, oh, oh. Aro. Berangkat haji itu karena Allah, bukan karena gaya. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, setelah sampai di Mekah, niat umrah selesai, lalu kemudian tawaf tujuh kali, salat sunat tawaf, sebelumnya berdoa, lalu minum air zam-zam, sa'i antara Safa dan Marwah, lalu kemudian tahallul, selesai umrah. Insya Allah kita di Mekah itu kurang lebih 28 hari di hotel. 28 hari. Kalau di Madinah, 8 sampai 9 hari. Ya. Folefi matu wokkofo, selesai ibadah haji, nappa jokkaki Madinah. Itulah bedanya, kenapa ada gelombang pertama. Gelombang pertama itu langsung Madinah, baru ke Mekah. Gelombang kedua ke Mekah dulu, baru ke Madinah. Kalau Haji Plus tidak pakai gelombang. Terserah yang punya travel, mau ke Mekah dulu atau ke Madinah dulu. Aro. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, Pak Ustaz, magani rudal e, Pak, mammusu gare tau e. Aja muti makkutanangi rudal e. Iyanaro batta fikkiriki aga taliseki ko forota. Nasengka gare pole mappasawa, siduppangi gare rudal e. Poh. Nita gare tuda-tuda pasawa, pekko carani bennengnge ka malleppo to iya tu. Jangan banyak kekhawatiran. Perbaiki niat, Allah yang menjadi tujuan, Puang Allah Ta'ala passalamaki. Yang ketiga pesanannya adalah, yeko lettuki ri Madinah matu, tojokka massiara ko Nabitta, sampaikan salamku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasul. Ya Rasulullah, sellenna Pak Imam, Pak Desa, sellenna, senna. Denrule teppu tasseddi-seddi tu. Pasti jama bawani. Aro. Ya Rasul, aku sampaikan salamnya sininna tongke mappaseng berselleng melalui loridi. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selesailah umroh, 8 Zulhijjah niat haji, 9 wukufnya, 10 melontar, 11, 12 melontar, tawaf ifadah dan sa'i, tahallul sani selesai. Kecuali yang suami istri berangkat. Nah, fole na tauwe di Mina, lesu ko hotel e, namanya masih ada larangan ketika belum tawaf ifadah dan sa'i. Apa itu? Larangan berhubungan suami dan istri. Makanya ko engka to mallibene tuli sentre, karitutu ko, karitutu ko, karitutu. Aja lalo mala barakka, enna aja ko tu. Kalau orang belum tawaf ifadah dan sa'i, lalu melakukan hubungan suami dan istri, batal hajinya. De nessa batali. Harus diganti dengan waktu yang lain. Daftar no femeng. Nakenna to denda, dendanya adalah satu ekor unta atau tujuh ekor kambing. Aro. Alano barakka. Aro. Jadi itulah sebabnya kenapa ada pembimbing. Jadi matu, ko engka de tapahangi tatanai kadi. Ya, ko masiriki awe amoki. Ko de tulle maroki pesan suara. Pak Ustaz, magaki, kejesi kamaraku ti magara mese kanto-kantonna. Tengnga bennina cicca matinro mate, Pak, gara-gara kanto-kantonna tuli naurusu. Pura si nagalungka, nagalungka si. Aga jawabku, sabbarakko. Aro sabbara pa najaji. Ya, appaki matu sikamara, nulle tanya sikampota. Aro. Nulle pole kampong lain, nappa tassisseng. Na iya ko to sikamara, sabbara pa najaji. Madderru rupa tauwe. 387 seddi pesawat. Berarti 380 karakter. Aro appaki bassi kamara, madderru rupa. Engka to cia matinro, maga ko, iye si kamaraku ko mangoroi. Pappada oto tarik tuppu e. Ae, pokona engka tu ko tawe curna apa mapparu-paru. Sabbarano. Aja lalo mulapai timunna ero to matinro. Doccilimmu na mulapa. Apa imulapai timunna mancaji masala. Teko doccilitta talapa amangi. Aro engka to poji ase, engka to cecce ase, mappangewang. Engka to isi kamara dokke keddi. Aro onro keddinna, apa tappalese kacipo na paccue. Na deni risseng makkeda pekko carana nanre na cappu iyaro. Aro. Kato tiro, katapi engka to mabessa tu, madarupa. Mompo mana asli matu katu. Mompo engka paccai-caireng, engka pannokoreng, engka to dena sabbara, engka to timakkomentar bawang. Matengnga tu semmaji na matengnga tu, iko de pole palari. Sisenna malasi, mana nasa malasi ladde iye. Menjadi mega ladde komentar ammekkono. Lo mana-mana murusui. Aro, lo mana-mana murusui, aga ni teto, lo mana-mana. Aro. Sabbara pi najaji. Nah, engka to sikamara tette seddi camo mati, ti manenna, manenna matteru. Ti maccarita. Nappa alena mallaporo ko di Pak Ustaz, mapeddi atikku nataro sikamaraku, de nabati-batika. Jadi jokka sika, magi de tabati-bati sikamarata. De je nadi bati-bati Pak Ustaz, tette 10 ni dua tette seddi, ti manenna mopi natolo matinro. Makkeda ko idi dukke nenna. Tanya tau mamakko. Aro persoalan mana yaro? Engka to tu matu di kamar, alena bawa tu anakna nacerita maneng. Siaga galung nelli. Silalona melli ulaweng sukue. Biasa kalau mengkalinga iya tu. Aro, tapi makkoro rupa tau, mega to harufanna rupa tau. Engka mamakko, engka to talliwennenna. Iya to sukkuru ko to runtu, bene mamakko. Ko to siruntu bene mamanenna, mo matinro manenna to. Sabbara no. Baca lawa mujeppu timun. Apa aja manenna. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kita lanjut. Maga ko? Asal pajak ko, Mbok. Nah, to lettu na matu Madinah, di Madinah nanti selesai proses haji, santai ni ko Madinah. Di Mekah, kloter 30 dapat satu hotel, seddi hotel mana mua. Nanti di Madinah, dua hotel. Mudah-mudahan rombongan kita dari Wajo itu satu hotel juga. Apa mawatang toro ko engka sibawa takkoro, engka tokkoro, de nulle jampangi mana. Apalagi ya bangsaku pembimbing, paraka koforo. Aro, tukang foto. Pero jamata, nengka najokkai makanja-kanja view-na Pak Ustaz foto kayolo. Nasiaga kemana kamerana te, foto mana taccedi-cedi. Aro. Ko kero seulangi Pak Ustaz kerui. Pakessing pale sitamu ketue. Nah, foto si keru si. Wekka tellu ulangi natuli keru addampeng-dampeki. Tania foto keru, tappe keru. Dampeng-dampeki. Aro jamanna makkuke memang. Leko ada tuli foto, foto, foto. Aro. Pak Ustaz, sapiraka duiku, yantarasi. Engka lo welli, yantarasi. Aro. Oka manre basso, Pak Ustaz, me wantaraki. Tamani manre basso, idi ni saliwati matanga. Lamuna nyawamu. Pura ni manre, pura tole sudah. Ya, coba tu, ya pengalaman tu, masuk mengatoha. Ya, jadi banyak pengalaman. Maka itu kami dari PT Darmawan, KBHU Darmawan, membimbing dengan tulus, melayani dengan hati yang ikhlas. Apa iya jama-jamangnge ko de ta ikhlas jampangi tauwe, sussa polena. Maka itulah ikhlas, lalu kiga miseseng ikhlas. Contoh ibu-ibu saya tanya, yekko siruntuki sahabatta bali bolata ko lalengnge. Cawaki na de nacawa ro bali bolata, makalalega tasedding. Makalaleng. Makalalega. Makalaleng. Ko jokkaki botting fa nundaki tauwe, keundanganna to jokka. Sisenna to lettu ko bottingnge. De na bati-batiki funna gau e, makalalega tasedding. Makalalle. Iye manenna tu lasaiki. Tuli makalalle mana. Mana tuli makalalle? Aro. Cawaki na de nacawa tauwe, elona tauwe, tauwe funna tappa. Loki gaga pipi ma de macawa. Tappana tauwe. Ko tappa tauwe de yurus. Jadi siapa orang yang senyum lalu kecewa ketika senyumnya tidak dibalas, itu artinya senyummu tidak ikhlas. Jokkaki funna, de na bati-batiki maga, nullega kasi bati-bati mana tauwe. Nasiaga to folen, solo bawang, de na jaji solo. Onro feddina, feddina sati. Taro. Berarti de mu ikhlas. Padahal siapa orang yang datang terhadap undangan saudaranya, itu sudah dapat pahala. Aro. Malam ini terlalu sibuk, Bapak Ibu. Tadi sampai sore kita manasik. Sebenarnya sekarang orang lagi rapat di PT Darmawan. Saya ditelepon, "Di mana ki sudah mau dimulai rapat?" Kapatteruni rapat e, lo kalau mammanasi yolo. Rapat e berkaitan pemberangkatan Haji Plus PT Darmawan. Karena tanggal 11 juga berangkat bersama dengan reguler. Jadi rapat e makkukue. Jadi WA makro kakak e, anu, koloko taja ka manre ko tu de wanre kue. Jadi matu pi baca WA e, sebelum macceramah kana WA e. Kalau kau tunggu saya makan di situ, saya tidak makan di sini. Miko makkeda, anre no katu. Eto manre nappa lesu. Mambata malupuki ko laleng. Ya. Mohon maaf, saya agak terlambat tadi. Karena habis maghrib, antar istri pulang. Apa lo tifa tuju ya keluarga. Makkadaka terlambat ka ko wanta sa antaranna yolo. Terlambat ni cedde. Makkoro caritana. Lettu sika kue Google Maps hilang. Belok kiri atau belok kanan? Na tedde ta kue itu, teddeng. Na mattelepon na, engkani jempu ka kasi. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, terakhir nih, jangan metta. Moni ni pen. Aja sana tappa poni. Iya. Iya. Oh, iya, nang kasi ngaramane, Pak, bisa pendeta, Masya Allah. Mega tu waju, waju bolong. Ya, abaya tu mega tu, koro lalengnge. Ya, ini mani bangka 100 rial. Ko 100 rial berarti kurang lebih 400 lebih saja. Tapi engka to tu ko lalengnge, yolo-yolona hotel e, ta 50 sebbu. Ah, iko ero napake mabbissa penne, siseng mi rangka na sape. Iya. Yang namanya harga, kualitas tergantung harga. Iya tu ko engka gaga masoli, makanja tu atu. Ne to di jamata, lo makanja na masempo. Te monro ko lolongan. Ya ko engka masempo, akkaritutuki, di bawah kualitas. Sama kalau bapak ibu berangkat umroh. Mau harga murah atau mahal? Mau murah atau mahal? Hah? Mana dia ngamette? Umrah mau mahal atau murah? Kalau murah berarti fasilitasnya kurang. Kalau mahal fasilitasnya lengkap. Ase, makasih je ko yawa-yawana ta 30 juta umrah cocok ni, tapi mabbis ki lo masigi. Asa ko ero di to mabbis, 40 juta. Nonno ta ba masigena, aro tergantung fasilitas. Aro. Kenapa haji plus mahal? Ya ada fasilitasnya. Tapi bukan itu persoalannya, to sukkurna to jokka di. Ita 15 taung di. Batena roti maddada-dada ki 15 taung. Upanna to kasi jokka ka, tolona jokka. Jadi tosi matu dada tau e. Jage monri bapak neka tu. Tolona jokka. Aro. Uddani, uddani. 42 hari perjuangan kita, Bapak sekalian. Nah, sampai di Madinah, ya, kita sholat di Masjid Nabawi, ziarah ke Raudah. Mudah-mudahan semua tasrehnya nanti keluar. Beda kalau umroh, tanggung jawab travel. Nah, kalau ini haji reguler, nah, mudah-mudahan semuanya Raudah keluar. Sehingga semua jamaah kita masuk Raudah baru pulang. Napa iya Raudah koniro monro to mello dua massempajang. Iterima paddongangnge. Itu adalah taman di antara taman-taman surga. Ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah, antara rumahku dan mimbarku itu adalah taman di antara taman-taman surga. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, insya Allah tengngerangi besok. Engka moki baja mamanasi. Purani ke carata ki atau engka mopa baja? Oh, iya. Oh, selesai ni. Apa engka nae, takkale pura matanre so mamanasi tanggal iya iwan nae, kloter 18, mappigotto ku bolana. Takkalena sepura iye ada pannasue. Wih, syukuran metto tau e. Kamaggere sapi, kamaggere bembe. Makanya ko lesuki matu atinuluni massempajang. Aja na boti bati urus na deto massempajang. Oh, oh, oh. Pung Aji. Awe, poleka koro botting ero. Tamaka ilaleng. Maselekka, apa tettong manenni Pung Aji majjempu. Na iyaro selaingka pai natattutu matanna milla. Iyanaro selaingka agaro milla. Ceddeka makkeda silo men. Jadi upakessi-kessingi tu dakko agaro milla. Oh, ternyata magi na milla. Engka warna silver ko yase. Kato warna silver ko yawa. Iyana tattutu matanna milla memang. Tu dakatta kajenna. Bennengnge malole umurunna upattongangi milla. Naiye he to makkisi buku to matoa. Milla. Aro. To matoa milla. Ketinggalan nomore. Awe, naiya maneng na de nulle massempajangnge, bulu matewe halangi wejenne. Aro. Nah, hadirin yang dimuliakan, baja pi tawwa ilanjutkan mau nasidi. Apa itu matu koto mama mega to lo fu baja. Berkaitan koto lesu, mappatoppo tu aga te matu korfo. Ko mappatoppo ni te masemangat tohat. Pappada te ko lipakawing. Ipatoppo. Tapi maknana ina tada songko haji Pung Aji, aja mappabbite manu. Nah, ina tu maknana tada songko e. Ina tada songko haji mujokko botting aja mutuli mapparikanto beppa. Ai, barakkana songko itu. Tapi hikmahnya apa? Bahwa yang dimaksud mabrur adalah bertambahnya kebaikan. Barakkana bo pole Makka. Wi, matinulu ni mabbere jama. Wettunna de'na pole Makka, yengkalinga tu nanoko lakkena makkokko wi, masya Allah, sabbara tongan. Mamekkoni de'na napoji maggosi. Onro mekkona namoi tania catoni matte. Talliwa-liwa iya tu. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi intinya elo addampeng ki di. Taddampeng mua ibu e. Taddampeng, mo de' nula addampeng. Di, mo de' nula addampeng, taddampeng atoni. Iya. Amani ko make itu. Ya, telepon-telepon moki matu. Iya. Ko de' na aktif HP-na talo morokku he. Tega bapak, tega beneku Pak Ustaz. Mana kasi lo sapar ko. Aga mana penting. Iya. Jadi terlalu banyak kisah-kisah perjalanan. Ya, insya Allah, yang tentunya saya diamanahkan dan diberangkatkan oleh KBIHU Darmawan untuk memberi pelayanan dan juga membantu pemerintah, petugas-petugas kloter dalam rangka menyukseskan perjalanan ibadah haji, terutama di kloter 30. Mudah-mudahan insya Allah, nawereki awatangeng Puang Allah Ta'ala, jappa-jappangeng, adisi-disingeng sehingga kita bisa memaksimalkan nanti ibadah haji kita. Saya kira ini yang saya sampaikan Bapak Ibu, mamangatoni saja ajeku berarti metetani. Mudah-mudahan insya Allah di pada jokaki umrana. Di baja jokka muki kantor mendaftar. Ula petu matu engkana umroh. Jadi sekarang tidak ada lagi umroh, untuk visa umroh nanti bulan 7, PT Darmawan insya Allah akan memberangkatkan satu pesawat. Ya, demikian pula pada hari ulang tahunnya nanti di Oktober juga insya Allah, kita satu pesawat, kita booking seat satu pesawat. Mudah-mudahan di antara ibu bapak lah. Ya, carana ibu, loki lo jokka umrah ibu. Nah, caranya asal sibawaki lakketa attalbeni bawang. Siganda gande kilo pasae, bicini, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik." Tudang siki ko boleh, deng, "Labbaik Allahumma labbaik." Lewa siki sibawa, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda lakkena, "Balu motoro menre umroh." Bahaya ko dini pajokka Fatimah talbiyah ni basso wenni. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, mudahkanlah perjalanannya, ya Allah. Ya Allah, maksimalkan ibadahnya, ya Allah. Beri ia kekuatan, awatang, adisi-dising. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma gfir lana wa liwalidayna wa li jami'il muslimina wal muslimat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka. Wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.